nadi bayab song tabo tui packing kwtal norok pai nungna thangkha sabdan wngbai di kaisa video clip TV footage viral wngwi tongo khoroksa borok kaisa jewelry shop o thangtani bo tui kangjagui sanai nungmani to sanai nungmani jaga o packing ni tui amo tui liya SCG wngsio abagui no bayab song norok tui packing kwtal tabo nungna thangkha sabdan wngdi nungna swkang jephru bo hao thop tam thop buri kisa bangla kha lugui naidi lukhona phena kasanai sprite hai ke sawan khai ta mane khoram sprite ni sawan hai ke sawan phainai abti hinrok sabdan ungwi tan nungdi atino khibiridi buri ni obostha bono nugui no mankhana botao thuibe thangbaya naidi bosu birma nong tongka kisa tui kangai nungjama bai acid ma nungmani habegon bayab song norok cherarok no khanna swkang bo check khai khanidi